Loron di'ak, ha'u Selviana Kait iha notísia Timor. Ita hahú ho notísia primeiru. Konsellu Imprensa konvida Prezidente Repúblika, José Manuel Ramos Horta, atu partisipa lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa, loron 16 fulan Outubru, tinan 2022. Sesta-feira semana ne'e, Konsellu Imprensa lidera husi Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, halo audiénsia ho Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Iha audiénsia ne'e, Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, akompaña husi Konsellu Otélio Ote, Expedito Dias Ximenes, no Konselleiru Benevides. Iha okaziaun ne'e, Virgílio Guterres informa kona-ba atividade importante rua, Dili Dialogue Forum fulan Agustus, no lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa fulan Outubru tinan 2022. Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta hato'o nia prontidaun atu marka prezensa iha eventu importante rua ne'e, no kontinua enkoraja Konsellu Imprensa atu hametin liberdade imprensa no liberdade espresaun. Iha parte seluk, Konsellu Imprensa aprezenta kazu kriminalizasaun ba jornalista timoroan na'in-rua konsekuénsia husi produtu jornalístiku ne'ebé ameasa liberdade imprensa no liberdade espresaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Repúblika konsidera sériu no kontinua akompaña dezenvolvimentu mídia iha rai-laran. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post. Provizoriamente, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl rejista uma-kain 176 husi munisípiu Viqueque, no uma-kain haat husi munisípiu Covalima, mak sofre inundasaun ka bee-tama husi loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Joaquim José Gusmão hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Vise-Ministru Interiór iha edifísiu Ministériu Interiór Caicoli, Dili, loron 1 fulan Jullu tinan 2022. Iha mós estragus ba iha ponte. Ponte la para, ligasaun postu Ancutuba Tulare ba Batucabau kotu, no mós ponte Maluru, ligasaun Viqueque Vila ba iha postu administrativu Tulare mós hetan estragus, parese mós kotu ona. I totál iha de'it Viqueque, iha uma-kain 176. Ne'e maka ita rejista provizoriamente hetan inundasaun iha Viqueque. Ita mós iha informasaun husi munisípiu Covalima, postu administrativu Suai Vila, iha família haat maka hetan estragus. Dezde sesta dadeer, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, autoridade munisípiu, autoridade suku, autoridade lokál, hamutuk ho parseiru Polísia Nasionál Timor-Leste, halo ona atendimentu apoiu materiál emerjénsia nian. Dezde ohin dadeer-saan horisehik, ohin dadeer-saan kedas, ita-nia pesoál husi Protesaun Sivíl, autoridade munisipál, autoridade suku sira, autoridade lokál sira, hamutuk mós ho ita-nia parseiru sira, PNTL, ita-nia parseiru sira ne'ebé maka durante ne'e iha munisípiu, ita atende ona ho, ita halo atendimentu ona ba ho apoiu ba materiál emerjénsia nian, hahán no la'ós hahán. Ida-ne'e maka provizóriu ita hetan husi ita-nia ekipa husi iha, ne'ebé maka agora ita ne'e. Iha Lospalos mós iha informasaun katak rai halai, taka dalan, no mós iha mota ida ne'ebá atu tama Lospalos ne'e maka horikalan ne'e ita labele liu, tanba udan maka'as, karreta labele liu. Durante ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl prepara hela destock ba munisípiu, no kada munisípiu hetan pakote 500 ba iha food no non-food. Tuir predisaun husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika katak, sei iha udan boot to'o iha loron 2 fulan Jullu. Nune'e husu ba sidadaun hotu atu kuidadu an hodi evita vítima ba dezastre naturais ka inundasaun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Polísia Militár halo enserramentu ba segundu formasaun seguransa protesaun autoridade iha Kuartél Polísia Militár Dili, sesta-feira ne'e. Segundu formasaun seguransa protesaun autoridade ne'e, ho objetivu atu haforsa sira oinsá atu asegura seguransa ba alta entidades no ema importante sira. Kursu formasaun seguransa protesaun autoridade ne'e hala'o durante semana rua, ho formandu na'in 15, husi komponente terrestre, aéreo, navál, Unidade Apoiu Servisu, Sentru Formasaun i Treinu no Kuartél Jenerál. Reprezentante Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Kapitaun Fragata João da Silva, husu ba formandu sira atu pratika buat ne'ebé aprende no simu durante kursu formasaun semana rua, wainhira fila ba ida-idak nia komponente no unidade. Treinamentu ne'e iha tempu badak, formasaun ne'e iha tempu badak, maibé iha benefísiu. Ita-boot sira utiliza ida-ne'e, uza ida-ne'e, para depois tau ba prátika. Tau ba prátika signifika semana rua ne'e ita-boot sira halo treinu i depois labele pelu kontráriu fali ita-boot sira-nia treinamentu ne'e. Maibé utiliza ida-ne'e para depois aplika i prátika durante ita-boot sira nomeadu karik, balu nomeia ona karik, la'o hamutuk ho ita-nia superiór sira, ita-nia aman sira, ita-nia líder sira, ita-nia autoridade sira. Ida-ne'e mak importante, para depois fila fali ba iha ita-nia komponente, nia unidade, karik, labele lakon lisaun sira ne'ebé mak ita-boot sira aprende, treinamentu sira ne'ebé mak ita-boot sira simu durante iha semana rua ne'e. Partisipa iha serimónia enserramentu ne'e mai husi komandante komponente no unidade sira, partisipante sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Joven UNIJUSMA husu Kompañia UCA Segundu, Unipessoal LDA, atu kumpre devér finaliza projetu dada eletrisidade ba suku Malobas, munisípiu Ainaro, tuir data ne'ebé termina ona iha kontratu. Portavós Sekretáriu Jerál UNIJUSMA, Júlio Tilman alias Mobulan, hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha resintu Kafetaria Uma Knua Farol, sesta-feira, loron 1 fulan Jullu tinan ne'e. UNIJUSMA nu'udar organizasaun ida ne'ebé harii iha loron 14 fulan Novembru tinan 2004, ho objetivu atu halibur estudante no juventude tomak iha suku Manelobas, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, hodi fó kontribui di'ak liután ba dezenvolvimentu nasionál, hahú husi baze no sai nu'udar kontrolu sosiál ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Portavós Sekretáriu Jerál UNIJUSMA, Júlio Tilman alias Mobulan hateten, vizaun no misaun organizasaun ne'ebé preokupasaun boot ba kontribuisaun dezenvolvimentu nasionál, liuhusi aspetu edukasaun, saúde, ekonómika, kultura, liga ho desizaun governu dawalu, ne'ebé mak lidera husi Primeiru-Ministru Jenerál reformadu Taur Matan Ruak, kona-ba dada liña eletrisidade ba suku sira ne'ebé seidauk asesu, espesiál ba suku Manelobas. Relasiona ho vizaun no misaun organizasaun nian, ne'ebé iha mós preokupasaun boot ba kontribuisaun dezenvolvimentu nasionál, liuhusi aspetu edukasaun, saúde, ekonomia, kultura, justisa no seluk tan. Maka liga ho desizaun governu dawalu ne'ebé maka lideradu husi Primeiru-Ministru Jenerál reformadu Taur Matan Ruak, kona-ba dada liña eletrisidade ba suku sira ne'ebé seidauk asesu, espesialmente ba suku Manelobas ne'ebé mak iha oportunidade ba hetan mós liña eletrisidade, maka ami nu'udar foin-sa'e ne'ebé halibur an iha UNIJUSMA deklara katak: ida, Unidade Estudante i Juventude Suku Manelobas, UNIJUSMA, apresia tebes ba desizaun ida ne'ebé a favór ba populasaun nia nesesidade, liuliu fó naroman hodi populasaun sente no aproveita mehi ne'ebé sira rasik defende iha luta ba libertasaun nasionál. Kompañia foin partisipa no manán tenderizasaun, halo ona survei iha baze, maibé seidauk hala'o ninia atividade dada liña eletrisidade iha suku Manelobas. Suku ne'e iha aldeia haat, kompostu husi aldeia Ketomatan, Ernaro, Hautilu no Hauteli. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Organizasaun non-governamentál ONG Belun lansa relatóriu peskiza lei kontra violénsia doméstika. Lansamentu relatóriu ne'e hala'o iha Suai Room Timor Plaza, Dili, kinta-feira, loron 30 fulan Juñu tinan ne'e. Peskizadora ofisiál jéneru ONG Belun, Maria Sara hateten, peskiza ne'e hodi hametin liután estratéjia parseira implementasaun lei kontra violénsia doméstika iha futuru sosiedade. Lansamentu ne'e parte husi programa inisiativa Spotlight ne'ebé realiza iha tinan 2021, ne'ebé ONG Belun mós hola parte iha pilár primeiru no terseiru. Pilár primeiru haree ba lejizlasaun ne'ebé halo peskiza lei kontra violénsia doméstika iha komunidade. Iha peskiza ne'e kolabora ho UN Women no parseiru sira seluk. Peskiza ida kona-ba normas sosiais, ne'e haree liu ba iha impaktu pornografia ba foin-sa'e sira. I agora daudaun halo aprezentasaun ne'e haree liu ba iha peskiza impaktu implementasaun lei kontra violénsia doméstika nian. Ne'ebé mak kolabora hamutuk ho UN Women, ho parseiru sira seluk, hodi halo peskiza iha área kobertura munisípiu tolu, Bobonaro, Viqueque, no mós Ermera. I iha postu neen, suku neen, iha munisípiu refere. I metodolojia ka ou peskiza ne'e ami uza métodu diskusaun focus group, no mós entrevista ho parseiru implementadór sira, nune'e mós diskusaun focus group hamutuk ho feto maluk sira iha área kobertura ne'e. ONG Belun hetan fundus husi CNC hodi halo monitorizasaun iha munisípiu lima, kompostu husi Baucau, Covalima, Bobonaro, Lospalos no Dili. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Povu Aileba lamenta ho deklarasaun bankada Fretilin ne'ebé hateten prezensa Aileba iha Palásiu Prezidensiál hafo'er imajen ka tun dignidade nasaun nian. Deklarasaun povu Aileba ne'e relasiona ho deklarasaun polítiku husi deputadu bankada Fretilin, tersa-feira, loron 27 fulan Juñu foin lalais, ne'ebé la satisfás ho prezensa povu Aileba iha Palásiu Prezidensiál. Tanba konsidera Palásiu Prezidente sai bazar no hatun dignidade nasaun nian iha mundu. Portavós povu Aileba Lito da Costa Andrade hateten, iha tinan 2014 to'o tinan 2015, vendedór ambulante ba iha Parlamentu Nasionál, deputadu Domingos husi Aileu no deputadu Josefa, sira mak lori ami nu'udar vendedór ambulante. Atualmente deputadu husi partidu Fretilin mak kestiona fali povu Aileba. Ami lori to'o Parlamentu. Parlamentu, señór António Nabiango hatene iha ne'ebá. Deputadu Josefa hatene iha ne'ebá. Señór Domingos hatene iha ne'ebá. Sira lubuk ki'ik husi PD nian hatene iha ne'ebá. Ami-nia keixa uluk ne'e ba to'o iha sira. Maibé sira to'o agora sira nunka ko'alia kona-ba ida-ne'e. Só iha kampaña de'it sira ko'alia katak ami-nia produtu ne'e sei halo, sei halo hanesan ne'e. Maibé to'o hetan ona lejitimidade, ne'e hotu-hotu haluha ami ona. Ne'ebé ha'u hakarak be husu liuliu iha média, ha'u hakarak husu liuliu ba iha deputadu na'in hira, na'in rua, na'in tolu uluk momentu 2014, 2015 ami ba iha ne'ebá, maka señór Domingos da Costa, husi munisípiu Aileu, deputada Josefa, António Nabiango, hatete took sira. Ya, ami momentu ne'e sira hatete mai ami, sira haree ba ami, sira tanis. Tanba ema hadau ami. Mas to'o agora sira konsidera fali ami ne'e fo'er. Agora lójika ne'e ne'ebé? Se nia ne'e fo'er timoroan ka lae? Mas ha'u hatete, ami lubuk ki'ik Aileba ne'e, nunka ida halai ba iha be Kupa Natambua. Ami hotu uluk 30 de agosto ne'e ami vota ba Kuna. Mas to'o agora ami hanesan ne'e mós, dehan ami fo'er nafatin. La buat ida, agora ami prontu, ami lubuk ki'ik ne'e prontu, atu nune'e bele foti ami sei ba tasi mós normalmente, bele oho ami agora mós, ami prontu. Nia afirma, karik governu hakarak moderniza povu Aileba, tenke iha estudu viabilidade ruma. Reportajen Miguelina Almeida, Rina Maria Belo, Televizaun Timor Post. Rádiu Komunidade Comoro, RCC, Dili selebra aniversáriu ba dala hitu liuhusi serimónia simples. Serimónia aniversáriu ba dala hitu ne'e hala'o iha sede suku Comoro, Kampung Baru, sesta-feira, loron 1 fulan Jullu tinan 2022. Jestór Rádiu Komunidade Comoro Marçal Maris da Costa iha entrevista hateten, Rádiu Komunidade ho nia tipu voluntáriu, dezamina informasaun no akumula joven sira aprende, hodi prepara an ba oportunidade servisu iha futuru. Rádiu Komunidade, ita hotu hatene nia katak Rádiu Komunidade ho ninia tipu ne'e volunteer. mai servisu só buka, mai buka esperiénsia, la'ós mai buka servisu ne'e. Ema balun la hatene fila fali, tipu volunteer ne'e. Entaun sira hanoin dehan atu mai atu servisu. Mai servisu para atu hetan vensimentu saláriu ruma, atu hetan fundus ruma, ou atu hetan insentivu ruma, atu nune'e bele fasilita ba nesesidade familiár, mas ne'e lae. Hanesan ohin ita-nia xefe suku esplika katak rádiu komunidade ne'e mai, xefe suku sira mak harii, ne'e xefe suku sira mak harii, to'o ikus joven sira maka asesu, atu nune'e bele kapasita nia an ba futuru ne'e kontribui ba rai ida-ne'e. Dezafiu ne'ebé rádiu komunidade hasoru mak enfrenta kapasidade no kondisaun mínimu atu sustentabiliza ezisténsia rádiu. Dezafiu ne'ebé maka Rádiu Komunidade Comoro sempre hetan ne'e, sempre hatete beibeik ba ita-nia boot sira. Ita-nia boot sira, iha oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka agora eziste hela. Ne'e primeiru vizita ba mai iha rádiu, sekretáriu, ministru Afonso mak mai vizita uluk Rádiu Komunidade Comoro. Maske iha momentu ne'ebá, ha'u seidauk leba pasta hanesan diretór, jestór, ba instituisaun. Maibé hanesan mós fundadór, mai observa hela progresu sira iha rádiu. E ao mesmo tempo, iha ne'ebá, ita-nia boot sira mai mak rekolla de'it, ne'e? Rekolla de'it dadus, dadus, dadus. Depois, ikus fali, tinan hotu sira dehan hanesan ne'e, deskulpa, mandatu remata. Jornalista sira ne'ebé mak iha rádiu komunidade hamutuk 19. Partisipa iha serimónia aniversáriu ne'e, xefe suku Comoro, estudante Maria Auxiliadora Comoro, no All Fans Rádiu Komunidade sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Atu redús malnutrisaun, presiza tratamentu bainhira labarik foin moris mai, no hetan inan nia susubeen. Atu rezolve problema malnutrisaun, Xefe Estadu José Manuel Ramos Horta konvida UNICEF hodi atualiza informasaun kona-ba asuntu ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira semana ne'e. Durante enkontru, Xefe Estadu enkoraja UNICEF atu kontinua servisu redús malnutrisaun. Xefe Estadu mós prontu atu lansa Sentru Dezenvolvimentu ba Labarik sira Integradu iha Palásiu Prezidensiál tempu badak. Sentru Integradu ba Labarik sei servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, no Grupu Suporta Inan, hodi fornese edukasaun pré-eskolár ba labarik sira husi tinan 3 to'o tinan 5, no halo tratamentu ba malnutrisaun sira. Hafoin enkontru, Prezidente UNICEF Bilal Durrani informa, problema malnutrisaun atualmente atinje ona pursentu 47. Ya, ita haree katak labarik sira pursentu 47 ne'e, sira-ne'e mak dehan katak sofre malnutrisaun ne'e mak krónika tebes ne'e. Depois sira ne'ebé mak hanesan todan la to'o, sira krekas ne'e, 90%, no sira 80% husi labarik sira-ne'e mós hanesan ladún hetan sira-nia dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak, bainhira sira tinan, bainhira sira hetan fulan loron 6 to'o, fulan 6 to'o fulan 23. Depois 53% ita hatene katak inan sira la fó susu sira-nia oan, susubeen inan nian, kuandu inan labarik sira moris mai. No ida-ne'e ita haree katak bele lori ba be, hanesan labarik sira ne'ebé mak bele hetan nutrisaun ne'ebé mak ladún di'ak, bainhira kuandu iha tratamentu sira-ne'e la recupera iha loron 1000 dahuluk labarik ida moris mai. UNICEF mós sei kolabora ho parseiru sira hodi tau atensaun ba ki'ikoan sira. Reportajen Selfia Nakai, Televizaun Timor Post. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Eusébio Salsinha, husu ba kompradores no kompañia sira atu sosa kafé no kualidade di'ak, hodi defende kualidade kafé iha mundu. Tuirmai deklarasaun husi Eusébio Salsinha ba kontributór Televizaun Timor Post, Carlitos Soares, iha Railaco, Ermera, kuarta-feira semana ne'e. Ha'u haree ida-ne'e indikasaun ida di'ak ne'e katak ne'e kompetitivu. Tanba normalmente iha empreza sosa kafé ne'e, ida fó presu di'ak liu, ida prosesamentu di'ak liu, maka nia hetan avaliasaun ida di'ak, hanesan mós ohin señór Bobi hatete katak Timor Global hetan ona first ticket. Ticket nomor 1 iha Timor ne'e katak nia mak di'ak liu. Avaliasaun governu nian, sosiedade sivíl, nia mak di'ak liu. Mensajen ikus ba kompañia sira ne'ebé sosa kafé, atu sosa kafé ho dixiplina, ho kualidade di'ak. I mensajen mós ba ita-nia agrikultór kafé-na'in sira atu bele kuidadu kafé, atu nune'e bele hetan presu di'ak iha futuru. Ha'u-nia mensajen ba kompradór kafé sira ne'ebé atu bá halo negósiu, kuidadu ho desizaun sira-ne'e. Labele sosa kafé arbiru, kafé ne'e tenke selesiona kafé ne'ebé tasak, mak bele ku'u, labele ku'u kafé matak ba kahur, se lae estraga kualidade kafé, ne'ebé afeta mós ba presu kafé Timor nian. Tanba kafé Timor, kafé ida koñesidu iha mundu, hanesan kafé orgániku. Ne'e maka ita tenke abitua ona, kualkér kompradór, tipu de kompradór sé de'it, kuandu sosa kafé tenke atensaun. Bainhira iha informasaun ruma no identifika halo, mak sei foti sira-nia lisensa, no proibe sira labele sosa kafé. Iha informasaun mós katak iha kompañia balun ne'ebé sosa kafé ho lian bahasa dehan sapu rata. Entaun sosa kafé kulit kinur, kahur fali ho kulit matak, ho kulit mean, entaun halo kafé nia kualidade la di'ak, i bele afeta mós nia presu iha merkadu mundiál. Karik señór Prezidente iha mensajen balu ba kompañia sira ne'ebé oras daudaun sosa kafé iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu Ermera. Ida-ne'e problema ida maka ita tenta atu identifika. Bainhira ita provas no ema ruma mak aprezenta keixa ne'e formalmente mai autoridade munisipál, maka ami sei hola medidas ne'ebé sériu. Tanba se sosa kafé arbiru de'it, hanesan ita rasik mak abitua ita-nia produtór kafé sira atu estraga kualidade kafé ne'e, nia presu mundialmente. Ida-ne'e la di'ak, ne'e indikasaun la di'ak. Porque ne'e abitua aat ita-nia populasaun sira tanba kafé matak nurak, ku'u ne'e estraga kualidade kafé nian. Sira-ne'e ita hatene, ita sei proibe sira labele sosa kafé. Ita porque sira autorizasaun ne'e. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin, ha'u Silviana Kat hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi ekran televizaun Timor Post. Adeus.